Ahile tuni Pathen in damna phat pha eipeuvin, tuni tarik 18 lha, lha 11, kum 2023. NRC Ngailut Rehab Center muna hi khahdohna camp kabol un, jani lha a chu camp khumkhana, camp chaina hitan, tuni ahile camp kichai ni Pathen in phat pha eipeuva, tuchung camp a group leader pa James, James group, James House na, ama house member ho toh tua hi phat chomcha khat, phat kan mankhom diu ahin, chomcha khat kahung kihoulim diu hi atop geiya lunglut tah a eina vetpeh diuvin, hiche video na ve jouse Pakai minin temna kan nei un ahi. Amasapen in kiphondohna hin nei uving kating, kei chu kahile nahetauvin Evangelist Sekai kahin, tuin house leader pa akonin abanbanin kiphondohna hin nei uving kating, amasapen in house leader pa namin ipi ham? Kamin chule Seiminthang James kitin, kei hi Matila chu Bumol a kana chen hin. Chomkhat jou chu Kangpokpi L Bethel Veng, Batnau itina kachen hin. Kei jong hi Kangpokpi a hi jan aphatcha in jon lou. Aitruhna khu jan, jingkah nilhah suna, nilhum keikei a, ngol a, vah lele a, hita chu, ju kham a, hinkho mang kahin. Hita chu chavai deh joh kana umin. Abang le bu jong nei ji lou. Hita chu ju kadon a. Hita chu hinkho chavai tah kana mangin. Ga kisei sei le ka insung umchan jong 2021 May lha. Chua chun kanu le kanao hi Israel gam ajon tan. Kachanga kaum phat chun, kachavai phat chun, kanaonun gal a konin in control in hilai, line ala to le le, hilai 2021 October 17 ni chun hilai hi, hilai Rehab Center NRC Kathmandu. Hilai hi, lai kahung lhungin. Hilai hung lhung hi leng, tuchan geiya hi, cha kahoulim mi kiti tin jong katahsan poi. Hichun Pathen kathangvah in, tua hi, hilai kana jot ni apan chun tuchan gei hin, kaneh kadon jong kangah in, Pathen lama lhagao lama jong, khantou lama chal le kanei, ti mipite ho anga kahin phon hi. Kakipah e. Ahile, upa nahi a, gollhang nahi ai? Gollhang kahi hi ga kisei le 95 kum a chun ji khat vei chu kana nei in. Kaji don jeh in kajinu toh kaum khom sot thei hon hin. Lha thum ham kaum khom in cha chu kakhen hon in. Kakhen, lha khat cha chi jo a pun ji nei louvin kaum pai pai tan. Pai gollhang thengsel. Kaji nei vang cha jong kanei hi. Ahile kipa um. Ahile kipa um in, group leader pa chu James ahin, ama chanchin jong ding ngai tauvin tuin abana hi hin dong utin, namin ipi ham? Kamin le Haopu kahi. Ha, sei ta. Kamin le Haopu kahi. Gollhang nahi ham, ole upa nahi ham? Gollhang kahi. Koi khoa na um? Chaigoyang hi. Chaigoyang. Saikul lang. Ahile lai hi ibola nahung jot ham? Ipi nabola lai na um ham? Ipi nane a, ipi nabola lai a nahung ham? Sajan kamom le kalungvai jeh a, chu kon kuten, lai nahung tha. Lai tahsa le lhagao, tahsa phat dinga lai kahung thot hi. Kipa umin, ama hi gollhang Haopu ahin, kamfel lou, chuteng le thusei dan them lou jeh a chu, akisei doh thei lou ahin, tahsa le lhagao kisem phat ding deina ahi kom mun kan jot ahi, atin na. Tong hitin, namin ipi ham? Lungou Mang. Ha, sei ta. Lungou Mang. Lungou Mang. Koi kho nahi ham? Leimakhong. Leimakhong bazar ha, ole hoilai? Phaikot. Leimakhong Phaikot na. Ahile, gollhang nahi a, upa nahim? Gollhang. Gollhang. Ipi nabola nang hilai a nahung? Laiya nahung masanga chu ipi nabol ji ham? Ju le sa ho kana neh nia, kana neh jia lampi a gari ho bou kana kham a, um lou lou a kana um. Ahile, iti kum nahi a gu nahin neh pan a, na, iti kum nahi a gu nahin neh pan a, chuteng ahile, iti kum a hilai mun najot ham? Kum 5 ho kahi a chu nisa ho kan neh in, ta chu kan kute, kanu le kapa jong um talou, eisin di jong um talou, ta chu hinkho kana mang in. Lai rehab center a hi ka hinkho kisem phatna dinga kan jot ahi. Ahile tua hi lai NRC Rehab Center a na um hi, na hinkho na kisem phat ta am? Hilai na um a hi mihon nang hin la khat jong asem e atiuvin, la nasem ham le? Na gasa thei dem? Na la sem chu khatvei hin sa o le. Sopi ngai cheng kigel phaute, leiset hinkho chomcha sungin kingaito phaute, i hinkho hi hetman louva hung bei tale, lhagao hinkhon hoilam a jon tadem. Pakai nacha chonse nei ngailutna akidang e. Chan chu tante, kakipah e. Kipa um val e, na la sem jong ngei in na. Na min chu Lunggoumang ahitai. Laiya na um hi nom nasah ta em le? Anom e. Kipa um e le. Tun aban che kit utin, ka vei langa toupa James group lah a ali channa pa hi amin ga dong ute. Na min ipi ham? Kei min chu hile, Kamginlal ahin, alias King Kali. Kamginlal alias King Kali. Koi kho nahi ham? Molthang. Molthang. Upa nahi ham, ahile gollhang nahi ham? Gollhang. Gollhang. Hilai NRC a nahung um masanga chu, itobang hinkho naman a, ahilouleh ipi nabol ji ham? Lai kahung masanga keima hinkho chu hi ahile, ajong ajel in kana vah lele in lama, akale akalou kabol ji in, chule adihlou lama kaloi kapai toh ka umkhom in, chule aphalou ipi hijongle, dalhah ding tilouvin, kabol ji in, kanei ji kadon ji in, ta hinkho kale kalou kaman khom ji u ahi kaloi ho toh. Ahile, thilse kaloi kagol toh kana bol ji nati chu na, thilse tamtah um ahi a. Ahile, chu thilse nabol ho lah a chu ipi ipi ham nabol ho chu hin sei o le. Keiya chu hi ahile, mi kamu tengle, hepi, hepu, 10, 10, 20 toh eipeh in, kati ji in, sum kathum lele ji e. Lai am cho chu? Tun vang kanga tai. Laiya NRC a nahung um hi naphatchomna am? Henge, kaphatchom e. Ahile tua hi nahinkho nakisem phat ta em? Kisem phat thei tang kate, kisem phat tai. Kipa um in, gollhang King Kali, ama jong Motbung lhanga, ipi ham navah le a, mi koma 10, 20 thum le ahinkho naman ahin, tuin lai NRC a hoitah na um in, tua hilai a hi ipi a napan tam le? Chulai NRC a hile kei SC kahi. Kipa um e le. Tua hilai NRC a hi sinthei umtah khat, gollhang feltah khat ahitai ti chu kahin phondoh ahin lang. Tun abana anga channa ana che u hitin. Nang min ipi ham boi? Kei min Thanglenhao. Thanglenhao. Koi kho nahi ham? Kaithelman. Kaithelman. Ahile, kum ijat nahi ta? Kum 12 lhin ta. Kum 12 hita. Ahile, nang ipi nabol a, ipi thilse nabol a, hilai mun najot ham? Lai a na um masanga chu ipi thilse nabol ji ham? Kei lou jong kana ne ji in, tengle gu chat la chat hong kabol ji a. Beri jong kachep, kanja jong kachep, tengle lou jong kakikap in. Ti lou nehna ding neilou phat tengle, thil akigu lou le, chu nehna ding kinei lou ji jeh a chu kagu ji hinte. Ti lai a hi, chulai PD pa in eingailutna, thil ka gun ho a, ei mat uva, lai a hi, i hung het u hi tua ka, chulai center ka um a hung hi, ka hinkho ka khel tai kati. Kipa um in chapang chakhat kum 12 hijongle gamtin neh thei jouse neh a guchat toh hinkho aman ahin, ahivangin tun NRC a ka um in ka hinkho kisem phat thei tai ti jeh in Thanglenhao jal in Pathen i thangvah uvin ahi. Tun abanin, na min ipi ham? Letgoulen. Letgoulen alias? Alias Letgoulen. Tun abana cheu tin, nang min ipi ham? Alias Letgoulen. Ahile, tun aban cheu tin, nang min ipi ham? Letgoulen alias Saika. Letgoulen alias Saika na. Gollhang nahi a, upa nahi? Gollhang. Koi kho a kona nahung ham? Kangpokpi a, Kangpokpi a na, jan khat khung gi ya. Koi kho nahi ham? IT Road Govajang. Govajang kona na. Ahile nang hilai NRC a na um masanga chu ipi thilse nabol ji a, iti hinkho naman ji ham? Kangpokpi a na ju ka don behseh a ka um hi. Kangpokpi a ju naha don, ju bou nadon, adang ipi thilse nabol? Thilse kabol. Ju bou kadon. Ahile Saika. Ipi nabol a hilai hi najot ham? Ipi thilse na nabol ham? Ju kadon a kei hi, kanja kana chem a la ka um hi. Koi jong vat thim e kei hi. Ahile lai a na um hi nom nasa e, nom mo nasa em? Nom e lai jong. Nom. Nom na. Ahile tua hi, potdoh le chun ju ho, kanja ho nadon kit dem, nachep kit dem? Kachep lou ta. Ibola? Nakisem phat ham? Kakisem phat. Kisem phat ta. Kipa um in Gollhang Saika, IT Road Govajang a kona in, Kangpokpi dunga ju le sa kham a, kanja chem a, kingolsa hinkho aman ahin, hilai a hi kiman lut ahin, tuhin ama jong mi phatah khat hung sohdoh thei tai. Tun, aban cheu tin, phaten tou jang tung. Nang min ipi ham? Mang. Sa, la wan sa, sa ti wan ne. Ni min ti sa ya se. Eta. Hemang. Hemang. Sai, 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 na ka khu tu sai ku. Hemang. Na khu? Saikul. Saikul. Hilai a hi iti nakou ji uvam nang? Sai ti a kou. Sai. Lai a hi Sai nahi na. Oh. Ahile, nang upa nahi. Gollhang ti chu. Hello, hello. Upa nahi ham, gollhang nahi ham? Gollhang. Hilai na um masanga hi ipi thilse nabol ong? Ipi ang kibol da mo. Ahile lai NRC na um masanga chu na, khamna thei ipi nabol ji ham? Lou chang, khamna thei lou chang ho, ju khat ve ve chu kadon an, rural jong chu ya. Lai kong lutna pen hi, dai ju har bol to, party kan bol khom mu ya na. Ju kan don kha kong lhon la kong lhon do na. Ama to keu jing ta lang cha. Lo thu ta hi chu lang chu kinuisat na hi na. Ama i to kong lhon le, ojo ro thum to kong u ya na. Ayan dress ong le ko um pe bo. Ahile, hilai na um hi nom nasa am? Mo sa ka sa he ke. Ka nei. Ngai, ngai. Hilai a na um hi na, anop na ipi ham, nom nasa na ipi ham? Na hi Pathen thu kimanchah uva kha le entertainment na. Joke time. Mi ha si kitoh no, hiche nop na, hiche nu khu nop na bou chu. Hiche mana chu ki um cha tu le um na diam cha. Na chu pa se se chu. Nisa khat na kila ki um bou chu, khamna thei khat na. Ho thu chu i chu, jingkah ni lai ngai chu edik hi jing chu. Jingkah le beri bu ni a chu edik hi jing bou chu. Ahile na, Saikul. Nang na um a kona hi camp ijat vei um tam lai a? Camp hi lhaseh le kabol u yan na. Kum khat le lha li tabang kum ta chu. Lhaseh le kabol u yan na. Kum khat. Ahile, tuhin potdoh le chun, ju ho, lou chang ho, na ne kit ding ham? Ahile, chu vang chu ka tahsan thei na ding a kigel ta. Ibola ong? Ipi jeh ham tile, atam jong kingol doh e phat na chu na. Lha khat lha ni chu la thil chom yan na. Na kisem phat e tam le? Jan lha jong chu ping ta kei to bu chu to. Oh, jan lha na. Kipa me le Saikul. Ahile kipa umin Saikul, lai a hi Sai tin eikou ji uve tin, Hemang ahin amin tah Saikul a kon ahi. Aman jong nom asahna ho, chuteng le aphatchomna ho themkhat asei in tuin, achaina, nang min ipi ham? Tuktang na. Kei kamin chu ahile, Heltinmang ahin. Kakhosahna mun chu hilai Tirot Chaljang ahi. Hilai a NRC a na um masanga chu na, itobang hinkho na man ham? Ipi na neh a, ipi na don a, ahilou le itobang hinkho na man a, iti dan a lai na hin jot thei ham ti chu themkhat in seipeh u le. Oi pu, kei hinkho man hi isei a le sauvin ahin, agom sop langa sei a le khamna thei a kakingolsah jong khat ahin. Chule insung inchen hi nasatah a keiman kana suhsetna a kona kei hi phat sot tah hi. Vah manga kinunghei le thei tale hila hinkho kana man ahin. Chule Pathen in eingailutna kidang tah khat chu, chuti lou le kei hi athi dita sa kahi ahi. Kala phal dung po, lam thom tin chang a po hin, kei hi lam kah dung, tui kah dung a po kalum in, hinkho ti chun kana mang tan. Chuchu hi a, chuchu hinkho chu kana man pet na hin. NRC a hi director pa Hego hin. Kala phara khun eimudoh in, hiche nikho a eina puilut in, hiche a kona ama khutna kona tuni chan gei a hi. Ama tohkhompi staff ho ahin, chule Pa ama Reverend Pastor Evangelist ho ahin, khosunga nute ho ahin, mihem lungset kahung chan thei in, tuni chan gei hin kakhosa tan. Chule abanin kapa jeng jong athi nikhon, kei jong kanu thi ni jong kaum pon, kapa thi ni jong ama lamkai pun eipuiyin, eihin nungpui kit in, tuni gei a hi kei NRC hi dalha louva, tuni gei a hi kitah tah pang pa chu kahi nalai in ahi. Kahinkho vang, kei le kei kakigel in ahi a le. Tun vang, kaneh kadon katoh ho nungtham taponge, bol kit taponge ti chu keima Pathen anga kakitepna ahitai. Kipa umin, Pa Helboi, IT Road lang Chaljang a kon ahin, ama jong hiche Kangpokpi area a hi khamna thei hinkho manga, in lam lou lam, ji le cha hinkho jong don pha talouva hinkho aman laitah. Chuteng le hitobanga Pathen jong koi ham ti helouva hinkho aman laitah. Laiya NRC director pa in ahin puilutna, ahinkho akhel ahitai ti chu iseidoh u hen lang. Kali, nang hi itin hung pen ham leiset chunga hi? Pen dan hi ijat um a, nang hi itin hung pen ham ti chu themkhat, pen dan jat thum um e tin nilhah khat chun sei in na. Hiche pen dan jat thum toh nang pen dan themkhat in sei o. Pen dan jat khat chu Pathen um in, Pathen in ngailutna jal a eisem u hi atahbeh mong mong ahin hi. Leiset hi upai umlou ba hinte, eihon ihet lou vang uva hi kha la hi na. Hiche leiset chunga hi koima jong hi kihoulim nom lou, boina khat, hahsatna khat na hi. Kingailutna mong mong hi ahilou ahile, hithei lou hinte tin. Hiche jeh a hi kipeng hinte kati in. Chule, nina a chu miching mithem hi apoimo lheh jeng leiset chunga hi min louna toh a lekha sim a ahilou le school kai a. Hiche lampi hi Pathen le toh a vaihom ho ti dan tin. Avet nauva ahile jang asah behseh uva ahile, nikhat le lolhin thotho chi ahi ngailutna jal mong mong ahi, hin sem u hinte. Hiche a chu eiho hin pensah uva, ihung pen u hinte kati in. Chule thumna ahi. Iba kilo ding ham leiset hi, kimen them le mihem khat chu, habol a kibol jong le hen. Pathen apan louva, adih dih louva, lolhin um thei talou jeh a chu. Upai umlou chu ham hitin, hijongle, ahithei e, tina ahi. Lolhin thotho ding ipi hijongle, khonung pehpeh gei, hapan a, pan pan jeng ding, ulchim a chu chu na hi. Ti chu, ki sacrifice, kipehdohna khat chu nei ding hiche, hichan gei a lolhin umlou va thei poi ti hi, lunggel ngahna khat jong um thei ji ahi. Hiche leiset chunga ihung pen u hinte kati e. Kei pen dol chu hi ahile, Kei family ti di dan tin insung het diu hin, tulai cinema dung a ibit diu hin, nu le pa, pi le pu, u le nao aum in ahi. Kei pen dol a jele ngailutna mong mong ahi. Hung peng hi ding ka gel. Ajeh chu ka hinkho hi atamjo hi, lekha lou ahilou ahile, football ahilou ahile, volleyball lou, loi le pai lou hin, hinkho kana mang ji tan, ka mang dung ahilou pi, kei lunggel a hin anom mo lheh jeng in ahi. Apan umlou tabang ka kingaito ka um in, apan na um tai no kingaito kom kom sa in ahi. Atekah pi ding aum thei pon hijeh a chu kei hung pen dol hi ngailutna mong mong a, ajeh kiti jong umlou ti dan tin hiche a hi, ngailutna jeh a hi, hung peng kahi ding ka tahsan chen chu hinte. Mi kimkhat anu apa kona hung peng aum in na. Nang chu, iti dan a nahung, achama hung um nahi a le, nanu napa kona hung peng nahi le, nanu napa min koi ham hin sei o. Kei kanu min chu Lhaiting akitin, kapa min chu Kamlun akitin ahi. Kei hi kakum hi, tampi ahi thou tan. Tuni chan gei a imacha vetchetna kanei lou, kapen dol themkhat kahe thouvin. Kei a hi, kapen dol thu a imacha hi kamudoh pon ahi, tuni chan gei hin. Hijongle ngailutna jal a chun, iti sei dam khat, lolhinna lampang khat jong hi, kaginmo khat aumin ahi. Hung lolhing tente katin, chijeh a hi, Pathen jong ngailutna jal a hi, hiche leiset chunga hinkho phat chomcha khat mang maimai dinga, ahilouva ahile, gentheina khat na jong genthei paipai jeng ding, kipana khat kipah paipai jeng ding, mi a toh kibang lou. Hiche leiset a chunga Pathen jong chu ahetkhel jong um in ding ahi ni. Hiche a chu Pathen in ahetkhel jeh a joh hi ngailutna jal a eina sem hinte kati e. Pathen in hetkhel jeh a nang ngailut jal a ana sem. Akihekkhel mong mong na. Akihekkhel mong mong. Ahile nikhat le kahung lolhin den ati chu ipi lam sanga na lolhin di dan ham? Alhangpi a chu mihem atam tan leiset hi na. Society hen lang ipi jongle organization abon tamtah tuilou long tan hi. Ahile tua hi kinahna ho tamjo hi kiboina ho hi mitphet kah lou ahi tan hi na. Agang che, gang che che jeng, ase che leiset hi koima chan support da lou pi chu na. Ahile apan la dinga chu achaina khu mihem mama hung hi ding ahin na. Ahivang eiho society an tabang chu um tapon, tabang lunggel chu um tapon ahi. Eima ichak sese a ding chu nikhat le. Ale, mi phalou ihiuva, Pathen phatmo jeh uva chu tuni chan gei a mi phalou ihi nalai uva, achaina ihiuva ahile chun imacha amalam hinkho umlou chu na. Mi khat sepan ala ding hin suboi diu ahi kati. Hiti jeh a chu, ka sei nom khat aum in ahi. Mihem khat in achangsa na ahin toh ta ding na. Koimacha jong hi, hil le pho jong an nei talou ding ahi. Aboncha hi phat le nikho jeh a keima hi, hitabang kahi tapouve tuni nahon, ipi bol lou kan tapoi na, kachang kahi tai tin ahi ni. Ti chu nahung lolhin ding dan na. Kipa ume. Tingkali in ahung lolhin ding dan sei sei pi ta. Ahile, aban ban khat, question khat kahin dong ta ding e. Saikul. Ipi ati le nang hin nanui thei lou ham ti chu themkhat hin chen o. Kanui theina chu tu ka hi tahsa nom mo cheng chung in tun. Kahung a pat a hi khatvei cha nanui kha lou lai chu la. Til te man kanui chu la. Kamu gai le khatvei na ga nui thei diham? Lang kho ga ven lang. Ga nui khatvei. Chang kinui ding ma kinui thei. Hello, nanui thei chu so ga bol in ken kamu kha lou ya chu na. Khatvei seh seh ga nui in kati. Ti chu nanui na. Oh, ahile. Ni thum ni li ka mai tan. Saikul hi anui lam kahet kha lou hen na. Tu chun anui so ei bolpi tauve. Kipa ume. Ahile Saika, nang hin nalunghang kha kit hih in na. Phat jouse mi akai jong le nang kavet le nanui ji chu. Ama, mi lunggim tam na lama nanui ji hin na. Mi akai jong le, Saika hi nui thei hi jeh a chu. Nalunghang thei lou dan ham? Kalunghang thei hi e kei. Lunghang thei lou. Apen mong mong a lunghang thei lou. Pathen in lunghang thei lou dinga nasem na. Ahile, lunghan mel napu thei dem? Thei lou. Pu thei lou. Pu thei lou. Khatvei lunghang tah in naga um thei de. Camera maya he. Lunghang tah in naga um. Saikul chunga ga lunghang o khatvei. Saikul chunga ga lunghang o. Na lunghang thei a? Lunghang thei lou. Saika hi lunghang thei lou, khatvei cha jong alunghang kimu kha lou. Mi itobang in kena hen lang, mi itobang lunggim hen lang, hijong lama hi kipah jing jing ahi ti chu kan phondoh ahi hen lang. Ahile, tuin, Haopu. Lai a na um hi na. Nom nasah na pen khat ga sei o. San pen. Carrom ball kap sa pen. Haopu in, lai kam hi carrom kikap khu nom kasa pen e ati na. Ahile tuin house leader pa James, ama hi leiset chunga hi na. Na thanopna pen ipi ham? Thanopna pen hi um thei hi, thanopna pen. Ahile na, ipi nahi nom am? Imacha kahi nom ve, kahina bep chu kakidei. Imacha hi nom lou. Ahile, tun, Thanglenhao, chi James group ma, aneo pen Thanglenhao thu khat in dong u hitin. Lai a neo pen hi am, nang sanga neo um am? Kei sanga neo um lou pen. Aneo pen na. Ahile, hilai a na um hi. Nom nasah na pen ipi ham nanga dinga? Nilhah sea, jingkah sea, Pathen thua kiman hina nom ken kasah pen. Kipa um e. Chapang cha hijongle, jingkah nilhah sea, Pathen thua kiman hi nom kasa pen e, atin, kipa um e. Ahile, tunia hi, phat sot tah hin man ding jong phat um tapon. Tunia hi, hiche NRC muna, tuchung ngailut camp kabolna uva house leader, group li aumin, hiche group li lah a chu group li channa James house leader pa, ama house member ho toh kahung kihoulim nau, hichan chu hihen lang, kahung kihou nau hi serious tah a lah ding jong aumin, pona tah a lah ding jong aumin, chuteng le nuina ding jong hung um ding ahin, hijongle akibol jouse hi Pathen min le Pathen loupina dinga hung kibol ahi ti chu isei nom u hen lang, hiche video ana ve jouse chungin kipa thu kan sei e. Chibai ga kibol tou te na. Chibai, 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 chibai. Chibai. Ahile, gollhang Kali, Tingkali na, namin tah chu ipi ti tai? Kamginlal. Gollhang Kamginlal. Sepai na napangin na, hilou, na sepai pan lai na hinkho themkhat hin sei tem o. Kei hi, iti kaina ahi, sepai sunga chu khat hospital ti dan dan tin na. Atamjo hin, adammo tabang khun, hospital sung dung tabang khun hinkho kamang jin. Doctor lai dong kalung ana lut in, von kang jong kadei jin. Blue color ti ho, doctor tulai von kang, adwa, blue color ti ho amang nom ji uvin na, atele nurse kiti moja sang kisi na. Hiti ho, henge, so, kati ka, kamit in adei jin kalungthim ahin. Jat chom um jin hi. Hi ding, hilou ding kasai khen jin. Tamar kasit jep hiuvin. Thil dang hi, lekha sem ki thil dang kibol le, kilolhing jo ding ahi ti hi. Kalungthim a nom mo kasei ni. Amaho la kalha lele jin doctor line, doctor dong ho, elu sepai sunga, nurse ho, numei ho, officer ho dung kalha lele jin hi. Ateng le patrol dung ling, patrol ling dung che hai mil nei kom teng hol kalungthim ahin. Football kichep ding. Alva football kichep pat, yel do khat mo sa bol lai bol bol jing nin ti. Kalungthim a um je, kathanom ji lheh ni. Chuvang nikhat le, cha kibol la kimi tai tai ding ahi ti kalungthim a um ji in, mi, ami doh ho sao TV dung a hung kilhapi ho, vet teng le. Kalung khu chim dam, chim thei ji pon hi. Pathen a katao ji in, su ti tham jan khu va hi. Kei dinga jong hi routine khat hung hi tan leiset hi. Mi ding kan ngaito in, sepai kan sit tan hi kaloi ho, tampi hin ei ve ji uvin, ei dong ji uvin, ipi nagel hita nang pa pi nalungthim vang, 900 val tan, 700 aval ti hi, ahi sing jeng tan hi. Kei jong hi, sepai sung, camp sung chun, newspaper kahung hi tan ahi. Khabar kahung hi tan, radio kahin man in, TV kahin man, sap le leng dang dang ho hung teng le kei hi. Mi bang bang khun masang lang kading doh ji in, salute po kabol in na. Request ahilou va ahile cheng a. Ahilou va neh thei bou na, kakisoh sa in sap leng ho na. Avat, apa, kasei ho hi na, ahilou va thil dang dang chom chom ki. In lang po kahin thot ding in, ahilou le, loi le pai kathot ding, simsah ding, bolsah ding kabol nom ji in ahi. Football kapeh ji uvin anom in ahi. Kei jong katha nom in, kaloi kapai ho chu toh, 80 cheng, 90 cheng hi tin in, lamkai a kipat in kilon in tin na, kichem ji in ahi. Football a nikhat na chu, phale, phale se tale, khatvei kichep ding hi ahile, nivei thumvei cheng cheng kakichem ji in ahi. Games and sports ma ha leng kalhai jin, chule Pathen jong hetna in jong ha neng kanei jin ahi. Bible jong themkhat hetna kanei jin, ahilou va le, lekhabu dang dang hetna kanei jin, kasakhao dunga jong hin, in langa kaum toh, phatecha hi, kavet khena ahile, kasakhao dunga hin, lekha lam ahilou va le, lekha neo neo ahilou va le, song neo neo ahilou va le, savon hoi jep jep ho, chu jong hi, 50, 60 hi na. Katahsa sunga akhangtou chom in ahi, kasepai pan lai chan, kei thusim hi. Tahsa chunga, sum ho jong song chang neo cha cha ho jong na. Hung khangtou chu na. Ahile kipa um e. Gollhang khat nahi na ahi na. Nungah ji ding itobang nadei am? Tuni chan kei a hi ken, nungah kadei pen tah chu ipi ham tia le, amel na. Amel ha hoi a hoi ding, atahsa chu thao ding ahi ni. Thao ding asam hi, vahset thengset ding na. Kadei ni. Iti se amel toh, amel put chet toh, kilompi ding na. Ahoi a hoi in kadei Pathen jong ahet ding. Chule sei ngai ding, sum jong asan ding na. Alhangpi a, atam pen a ma chun, sum sang kadei ni na, sum hi ding ahi. Sum hi ding ahi. Nomtah hi, hinkho mankhom theina dinga chu. Ichaina gei a hinkho a khona. Nomtah a kipah tah a. Ichainau toh, inu ipa toh hinkho mankhom theina khona. Sum sang tam na. Sum sang hi ding, asan tam ding kadei ni. Ijat tobang sang ho nadei ham? Sum. Tua vang hi, sum hi, alhom pen a khun, lakh 50 beh na. Hile kadei ni. Lakh 50, lakh 60 beh sang. Hile. Kadei ni. Lakh 50, 60 sang na lha a na. Kati. Ahile, nang ji ding chu lha a lakh 50, 60 sang ding na. Ahile, na nungah adei chu gollhang khat nahina na. Nungah nadei hi kum ijat vel mi ho nadei am? Themkhat vang kikhen in kei a hi, kum 28, 18, 19 a kona kum 28 tobang hi in ateh lang khu, 40 langa toh 60 seh seh vel ho kadei ni. Ateh lang ahile kum 40 langa apat kum 60 kikah na. Khangdong lang ahile, 19 a kona 28 kah na. 18 na kona 28 kah toh, kum 40 a kona kum 60 kikah chu hoi joh chu nadei joh am? Khang 18 na kona pa joh kadei, 19 a pat na. 19 pa. 18 na pat na kum 28 sung nadei joh na. Ahile joh a ji dinga nadei ka nungah kei ji ding chu alhalo chu lakh 50 sang ding nati chu na. Lhakhat na lakh 50 asan a ahile ipi a naman got ham sum chu? Kei hi, atahtah dan jong khepon na. Hiti hin isakhao sum chu kinei hen lang, isakhao um hen lang na. Tu lama hi, bazar um ding. Neh thei kichoh choh jeng ding, ahilou le baram khat a, tui am khat um a, neh kichoh choh jeng ding ti kalungthim a um in ahi. Damtheina a dinga jong, bantha a dinga jong, iti ti kihom khen a vang kahepon, sam a dinga, lu a dinga na, hiti hin. Kathanom e, chu isung sakhao a um ding, langa jong um ding, langa jong kalungmonpi in ahi. Pasal hin tah khat jong kalan ahi. Standard jong kasah in, na, hoi kasah in ahi. Kivon lala khat na hoi kasah in. Chule, mi toh loi le pai toh kivopna a sum jong apanna a um in, loi le pai, mitmu a dinga jong chun, hoi thei kasan ahi. Nu le pa, pi le pu a dinga jong, imel hoina khat jong, chule isam hoina, imit hoina khat jong kasah in chule det kasan ahi. Sum nei khat chu, che le vah le khol gamla tah mihem kiche ji in det kasah in chule phattheina jong ajat jat um ding sum alim a khun a number kipe hin cheng 1, cheng 2, cheng 6, 10 tah kipe hin number ho ahilou le phatchan kave ji in jan nu le kave na ahile phattheina hi lon tho jeng ding khun sana, sama sana dangka ma lon tho jeng dinga katahsan e. Chule inchen baina jong chule, avah, inchen avah in, Chule min jong ha ngai ahi. Thil dang nasa eingailut ding katahsan e. Ahile, kipa umin kum 18 na kona 28 nungah ho chu ji dinga nagahel ding hitale, na. Akoma chu ipi nagasei a, iti nagahel ding ham? Nahin lungsetna dinga chu kum 18 na kona kum 28 kah nungah ho chu nagahel ding dan, chuteng le amaho chun nang hi hinkho a dinga nahin lungsetna dinga chu iti nagahel ding ham ti chu themkhat neiseipeh o. Kei a chu hinkho a eilungsetna thei diuva chun, kei chu hileng, kache ding ahi, kache ding phat cha hi, kilungthensah hi na. Habol a kabol ding, kilungthensah ti chu, eingailutna eilungsetna chu, na, neocha khat jong hi aumpoi ti, gavetsah ding, na, hahsa sei ding, na, chule khankho ho hi avel vel a sei ding, chule seiphat ding, kisei, ei le ei kiseiphat ding, kiseiset ding, na, ahivanga chu atotna hi ding ama dinga chu na, hahsa kisei tile, keima hi lekha lang kathep a kathep hi, football pe kathep a le, lo a le, volleyball lang kathep a kathep hi ti a na, lhep ding. Chule, loi le pai a pan a jong kaloi kapai jong hiti ti ahin, amel ahoi jin, ahilou ahile, mihao kahin na, min jong eipom in, lasah jong kathem in, hita lhep ding kathanom in ahi. Chujongle, ilungset ding, igai khat chu kikap leu jongle, ahilou a kithipi leu jongle na. Kei hi, hichan gei khun kangailui ti jong na, kipapoh hen lang hile, kati e. Kipa me. Kum 18 na pat a 28 ho nagahel ding dan. Chuteng le aman nang nan lungset ding dan ho chu, tu chun ngai tauvin. Ahile tua hi achaina in thil khat in dong nge o. Leiset chunga hi na, mit a, adei pen chu khangdong gollhang nungah hin na. Ahile inam sung uva hi nang tabang gollhang ho, ahilou le nungah ho na. Nam sunga nungah tamtah, gollhang tamtah um ho, nang tabanga gollhang thengset ho hi ipi thu naseipeh nom am, iti natilkhou nom am, tilkhou nahin nei ti mo? Nungah gollhang ho na tilkhouna khat. Kaneocha pan kei jong lekha kasim thouvin o. Lekha chu sim in, ka lekha kasim thouvin e. Tun chan gei a ipi kasim doh am? Society ho dunga chi hi, tua eihon ju le sa ineh pau ahilou ahile, thil phalou nu le pa koma gollhang khat in, gollhang chapa khat in sum thum a, le kalou bol pa hi jeng in ahi. Iche le va le va, na hiche pa hi. Kei jong kaning akhel thei jeng in ahi, kahinkho sugenthei in ahi. Mihem khat kija chulai a kitou a, na, ading jang lai a hi, thil ho kimu ahi kati. Hiche, sut thang khat kho ulta, pulta chepi ding chu leiset a kichai talou ham na, akichai sa ahitai tin kalai in ahi. Hiche a chu, hiche thun katil, mi jouse katilkhou nom e, tou thim in, ahilou a ding thim in na, chat lou lou in kei jong, na hiti in ahi, mi phalou ana mu lou ham na, jote leiset hung kichai khan tin, ahilou a, itui song ho hung kichai khan tin, iti hon katilkhou nom e, ajeh chu, ipi ham, aval tan leiset hi na. Totnopna chi tan hi. Thil phalou bol kisan hi. Tulai kei kache le kava tamjo hin mi ho hin ikhat style fashion tama ngaito uvin hi. Khat khat jong khun eiho khel jong um ji in ha ha ahin ti. Einuisat eidalha kit ji tan hi. Ti chi ipi vetsah am tile aboncha hi bol thu ngen ngen ahi. Hiche hin, nikhat le iboncha leiset ahin lo ding, hung phamo ding, ti ho hi. Ale lam in jong katilkhou nom ji in. Kahet kham kham khun chule tun chan gei a chu kei jong hin tampi tah kasei lekhabu hi, 50 60 kasim chai tan hi. Atamjo a ipi kisei am, khantou machal ding le, leiset eiho hi, hinkho hi, mo, ithemmo jing nalai uve, ti ho hi la tuni chan gei mi khat amo jeh a eiho themmo ahi ti a hi, hahsa kisei jing nalai hi, tamjo a hi. Chule, lekha lama aphat teitei na diu, tat thei, tat le hel ding, kon ipi sei tat le hel ding na. Hahsa ma sim sim jeng ding, kiha bol ding tin ahi ni. Deu lou ding, kon ipi sei jongle, kon kap hen lang, koi nui hen lang ipi jongle, eima chu. Eima sa ta ha bol a kibol chu damtheina, tahsa damtheina pe ding, nakhut nakeng ho aboncha hi nikhat le an sep dang thotho, mi a toh kibang lou ding na, hachang pa na kipa thotho ding ahi ti hi kaphondoh nom in ahi. Achaina lang hi tante o, kahin doh ahi na. Tuhin achaina pen lang hung tan tin. Tulai tah hi vanu leiset miching mithem scientist ho hin na, ipi aboipi uvam tulai tah hi, chuchu themkhat hin sei temo. Kei gel hin scientist ho boi ding hi, amasapen tah damun hin tin. Ajeh leiset hi chonsetna sang tan ahi na. Pepe damun hi jeng ding ahi. Koima chan mi punishment ape tapon ahi na. Koima chan Nang na ve ti ta lou pi chu. A lunghang in na bol lang kibol in, ahilou sile bu sile da la ji ta ni. Chu ka sei ni, enjoy so kihoulim ta mang mang chu na. Mihem totna chun thil dang um thei ti pon, a color da mun chu kei hisap a color jong khu hichi totna ta mang mang chu hi ta ni. A color de khat a dum, blue hi a khat na hi. Mi 500, a 600, 700, a chule a chaina gei a tam pen khu lut tei tei ding in ka tahsan in ahi. Hichu khu nun tin ka gel in ahi. Side jo kisa long nin pi ding khat ta mun. Na. Ati lam ho kisa long ni na chu, eiho, in cheng lou cheng sem ding jong ihi uvin ahi. Koima cha hi pasal um tapon ahi. Ati le Pathen jong hi them mong aphu sam tin, khot khot jing un ti ka tahsan in ahi. Na, ka lungthim a um in ahi. Di lou ding hi jong le, kei lunggel khun na. Lekhabu khat dou khat la, ning khat jong khat na kisun inte ka tin ahi. Eiho thi bon cha va thep mo, hi le kilom hi le si jong hi na. Koima cha hi, ima cha na sa chu um thei tapon hi ji ahi. Scientist jong ti ja khut khut in ti ka tahsan in chule thumna chun. Ipi hi jeng ta jong le, eiho hi, sajai neo khat cha jong man thei dinga, i kingaito hin te na, tin ka gel in ahi. Mihem chu, ipham khat neglect i bol teng le kha, na ahilou le, school khat neglect i bol teng le, eiho hi. Sajai thei ding tabang ko na, eiho le ho hi. Ki-o cha na i lungthim a jong um ji in. Ahilou le, kipa louna jong um ji in cho ho. Chi mihem society sunga jong hi. Hi jong ha khu tha ve ti hin ka gel in ahi. Ahile achaina pen in na. Leiset chunga mihem in angaichat pen damna hin na. Mihem khat adam theina dinga hin na. Ipi abol diu ham ti chu, chi video na ve ho jouse adam theina diu khat in seipeh o. Tahsa dam theina dinga ipi bol diu ham. Ahing ha neh ding ka dei ni hi na. Tua chu ka sei ahin, tu masang jep cha ka lunggel jouse chu hi a le chi, hichi lampang nang sei lampang chu a le ahing ha neh apha hi. Tahsan lel um in tin mihem in ahilou le, gilkel val dangchah val jong um in tin lolchen gei hin na lang i oi hi um in hi. Khut keng um in thajung um in ane ding thisan naisan um in hi. Ahing ha neh ane ding hi. Kiphat lam lou jachat lou ding ima jouse hi ajaovin hi le. Kha thim ho se chun ima jouse ajaovin kihap ahin hi na. Nangin naga neh chun parchan neh in, adi ahin ahi na. Hichun eidamsah uva, eihinsah uva, eiphattousah uva hi. Thil dang imacha Pathen amin lang um hi jong, min ajou jouse hi bouvin ahi na. Ati ni. Ala, ala ka tahsan pen chu thil green color na, ahing ti ho hi ni. Ahing ha neh apha ni, ahing ha neh aneh diu na. Ahing thei. Hichu hin te kati ahing na, ahing ha neh. Ahile, kipa um e. Tua hi, chi video hi mi tamtah in na vet ding ahitan na. Ahile, chi hi kei channel a hi i upload ding mi hon na vet ding ahin na. Ahile, chi video ve ho koma hi, hichi Oipu channel hi na, hin tosot uvin, hin ve jing uvin. Ahilou le, subscribe hin bolpeh uvin ti ho hi ipi na sei nom a. Chi video ve ho. Oh, tulai hi kei sei hin phat apha tapon, mihem hi, i bonchauva hi, i kichih ha chia kichih thei diu tan hi, kon ipi sei jong le, na, i lunglha dai lou diu, ahi ni. Eiho, hinkho a um thei le, kan ti thu ahin na. I bailo diu ham, leiset hi, hitia hi hon lhom cha hi vin, kitilkhou tu mai mai hi vin hi, mi khat chu, lunghang lheh jong, lungna lheh jong le hen na, i bailo diu ham, ha bol a kibol mai diu hinte, tulai hi, i bol jouse hon, i phat theina diu, i dam theina diu a, i bol ahi bouvin, koima cha nang lah ve iti ahi, kinoise lou kijana ahilou le, kingailut tum ahi, i bol ahi pon jeh ahi. Hiche mihem in tu jeng a lungna lungthim a nei sumil peh lou ho, ahilou le, nanu napa te na ngailut teitei nau ka sopite ho hi. Ka sei nom pi pen tah na ho dinga. Ha, bol a na kibol na ho kipa, ka kipah e, ka tina ipi jong le, ka kipah in, chule, ka thanom in ahi. Chu tu ba te jong le na ho jong, ha bol na kibol kit un lang, thanom un, kipah un, kei jong nei hil bang bang in, um un, ti hi. Nahon tuni jeng geiya, ngailutna jal a chu leiset, ngailut nei tah a, nahin pui uva, hichu ka vetna le kei jong hi, aumlou tabang kahi tan ahi. Hichea ka kipana, kahin phon ahi chan chan te. Kipa um behseh jengin tunia hi gollhang, Tingkali, Kali toh, ikihoulimnau chuteng le aman jong tilkhouna einei ho chu ichan chan lang, ana ve jousen, nuina den lang kipana dong le kipah tah a, ina vetsah jeh uvin nachung uvin kipa thu kahin sei in ahi. Chibai.